wa ka khama iran wẹ ne iran ka ya viọ erha iran rre nẹ, ne a rẹn erha iran. Ma understand. You don't need to show all those non-entities anything. At least we all have our fathers. We all know our fathers. We know where we are from. But unfortunately, somebody is using her mother's name. You understand? Her mother's last name as her own last name. So let her bring her own fathers. In fact, her own biological father. Let her bring that man out. Then before we start showing them anything, because it doesn't worth it. Mama, mama. You understand the tama? Mama, well, mama, wẹ sọnni nẹ na, iya, mama, wẹ a do agbọn gi wẹ, emwi na na wẹ. Oh, you don't need to show anybody anything. Mama, wẹ sọnni nẹ. Wa ka khama iran because ọkpẹ ni ma ke khama iran wẹ ne iran mu erha iran ladian. They could not. Mama, wẹ sọnni nẹ, So there's no point. Me, I'm not showing them anything. Or mu erha ladian. I ke do khama my family ni kere. That's it. That's all. Wẹ sẹ kaka. Man, I need to. God bless you. Don't show anybody anything. They are not worth it. Mama Joy, Mama Joy Douglas. Come, Mama. Hey, how you? Yeah, Mama, I greet you. Greetings, yeah. I dey a little busy, eh? Though. No matter, no matter. Okay, all right. Iran o, iran wẹ do sẹ ma, wa gun iran guan. Ọ fi kpẹjẹ do. Iran wa gbọba si mi, iran wa tuẹn ghe, ọ tuẹn ne okhuo ghe Mama Mila. Ọ wẹ Joy Asabọ ghe ovbi ẹyẹn nọ o, snake. Wa di odukhunmwu. Wẹ, ọ wẹ. Ne I ya rhie agbọn hin mwẹ, my people, I ma tama ọmwa vbe ẹdẹ vbe ovbi ẹvbo vbe khin. Emwa na ne ọ guan na, ọ ghi rre ban, Akanuche ọ gbẹn ye eni. I na wẹ I mu ẹghẹ odukhunmwu na, I ma rẹn. Ọ na send message, ọ wẹ ne I mu irẹn rre. Ovbi idunmwu ọkpa ma wẹ kere vbe uhi. Since ọ wẹ Uhiagba, mẹ ovbi Enogie Uhiagba, ma gba family. Ma nọ. Lare, godfather small pikin, lare. Gu mwẹ iran ne ma na ta, te ku wọ vbe uhi khian, a miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ma vbe uhi. Wa gu tian ba be, I ma ye uhunmwu khian ye uhunmwu, I ma ya khian ye uhunmwu. You are a bastard. Lare, Aloko, dọ ọmwa ne ọ gha khin vbe uhi. Just explain him to him. I think one Aloko not here, Shiga Banodion, that died in 1981. Do you have any history of him? My brother, tell them small thing. Where am I making you ojo pull, u wa lẹ khian, u wa lẹ khian. You ojo dey run dey go. Brother, unmute. Brother. Hello, Mama. Have you ever heard the story of Aloko? No, iye mẹ, Mama, iye mẹ. Eri ma, avbe eri ma ni khin. It's just that wẹ Mama i do vba iran vbe agbọn nọ. You understand me? By mistake, erha uwẹ tama uwẹ story. Eri mẹ Epule, eri mẹ Epule. Late Pule. Ne ọ gha rre Amogiza. Do you know, okay, Abraham Asia, always a native doctor. Ọtẹn mwẹ ne kherhe kue na hina. Vbe tie ẹre? Akhunmwu Abraham Asia na ye. Ana hina. Ana hina. Epa send a request, ọ ye vbe ovbi uhu. Asia. Ana hina. Abraham Asia, ana hina. Sazẹ. Mwẹ ghe picture. Ọtẹn mwẹ na hina. Okay, uwẹ anything about Aloko dẹ? Wa nọ wẹ eri uwa mwẹ godfather, eri uwa mwẹ godfather, I ka khama uwa, mẹ ọtiẹn gbe ne erua, Aloko, ọ fi erua. Aloko, Aloko, dẹdẹ, eni ma, eni ọse kpe ne ọ yan ẹvbo, a zan akin vbe ẹghẹ ni, ọ na miẹn obọ vbe egbe ya ye owẹ ya gbẹgin ne owa, ọ nọ sẹ ọmọ ni a re. Eni a miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn eni. Wa ya tie avbe iye uwa ne ọ wẹ iran mwẹ godfather rre, wa dee. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn eni. Emwa ni, wa ni, wa ta wa sẹ gua ni. Ẹbo na ya wẹ ọmọ na ma biẹ in 10 generation to come, iran na dun mwẹ ye otọ, you are a bastard. I'm a believer. Eni sunu vbe gbe uwẹ, mama. Eni dẹdẹ sunu vbe gbe uwẹ. I'm a believer. Eni sunu. Wa ye bu yan, wa ye bu ghan, ọhẹn ko ma kọ tito. Ẹbo, azẹn o, ẹbo, azẹn o. Ẹ jẹ mẹ se nua. I don follow you, na send request. Eh? Wa ye bu yan. Wa ye bu yan. Wa ere gbe bo, avbe strong people, wa la o, wa gbe mwẹ, wa mu mwẹ o. A believer khin, wa la wo, but ọni ma kha wẹ avbe a gualọ ẹzẹn khian vbene ẹgbẹ imẹ ni wa vbe sẹ ni, ẹgbẹ small people ni ma vbe mwa zẹn vbọ, maybe a zẹn vbe rrọọ, I ma da zẹn rrọọ. Understand me now? Okay, send your request. Send your request. So, ovbi uhi agba khun, wẹ sẹ my brother, ọ ma bẹghe a tu egba egbe gu mwẹ follow wẹ. Gu mwẹ follow. Eri ma de kina, ya. I follow you. Wẹ ka bẹghe mẹ ghi mẹ ta, uwẹ ne erha mwẹ sin. Ma o. Erha mwẹ nọkhua, ọ Asia ne ebo, ne ovbi uhi agba, Asia ne ebo. A guọghọ a vbene a ghi vbe wa tie. Ghẹghẹghẹ, I have a godfather, I have a godfather. A ya zẹ emwi na ya ni ibiẹka ẹre. Do you know who is Colonel Shigaba in Benin? You are a bagger. Ejikaba, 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 Aloko. Mama, mama, gu mwẹ tama iran emwi ọkpa. Mama, gu mwẹ. Mudia, hello. Ọmwa da la o, brother Dọmọ. Ovbi uhi nọ kpẹ vbe ọ ye. Dọmọ Salagisan. Ọ bọ wiẹ o. Ovbi uhi mẹ wa khin. Ovbi uhi, iye mẹ ovbi uhi agba nọ. Uhi mẹ na wa wan. Mẹ wa rẹn vbe uwẹ. Mudia nẹ, mudia nẹ. Erha uwẹ, e teacher gha nọ, Epa Edward. Epa Edward abi Edward? Edward tobọ, erha, Edward ọtẹn mwẹ ro wu nẹ nian, e teacher. Okay, okay, ọ yọ bi uwẹ vbọ. Ọ nọ, Edward ọ biẹ mwẹ. Mẹ ovbi Agbẹnfo nọ mwa ne soja. Agbẹnfo, Vincent Agbẹnfo, eni erha mwẹ. Okay, because mẹ wa, mẹ erha Edward, mẹ Epa Edward tobọ, mẹ Edward. Think mẹ Ogiuhi tobọ, mẹ Edward tobọ. Wa Ogiuhi, then why didn't you know my father? Yeah, ọ ghi yọ na wa, erha uwẹ gha ye. Ẹ, u te ẹmwata, mu mwẹ rhie picture. Because uhi ya na bi mẹ, uhi mẹ na ye primary school, secondary school. I know everybody. Damihọ, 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 damihọ. E Vincent, u ma rẹn ne iran tie Vincent nọ rrọọ? Ye khian, ọ, because ọ ghi yọ na wa. Ọ ghi ọ gha ye. Uhi a na biẹ ọe, uhi ọ na. Uhi ọ na biẹ ọe, because ọvbokhan mẹ gha khin vbe obọ ẹre na. Erha mẹ, ọ diẹn Edward nian. E Black wo ovbi, danmwehọ, ovbi iye Edward. But erha, but I know. Erha uwẹ ye rrọọ. Ọ wu nọ kpẹre, 1990. Because sorry, na ma, because ẹghẹ ne erha Edward ya wu. Erha mẹ ọ ka wu khẹ Edward. Ẹ na, erha Edward ghi wu, ẹghẹ ne Edward vbe ya wu, ẹghẹ ne Edward ya wu, ẹghẹ ne pa Chikaba na rre detention, ẹghẹ ne Edward ya wu. So I know most, even Aluko sef, ẹghẹ ne ọ ya wu vbe ẹghẹ ni, ne ọ ya miẹn asi imoto na suẹ, ọ khian fi ukpo gbra, something like that. Ẹre ọ ya wu. Ọ khian ya rrie okhuo vbe ehọ. Ọ khian ya rrie okhuo, ọ na miẹn accident. Okay. Iye mwẹ gha rre evba ẹdẹ ne ọ sunu. Ọ wẹ erha mwẹ ni of blessed memory Aluko, ọ wẹ ọ ghi ladian, ọ wa tata bọ ẹre na tuẹ esagiẹn, ọ wẹ emwi ma viọẹn. Ọ wẹ na wo khian na ma. Ọ wẹ ọvbokhan ne kherhe na wẹ ọvbokhan ne ọ diọn ma kue ne u rhie. Ẹdẹdẹgbe ya kha wo dẹ ma, dẹ ma. Hi, ọ wẹ na wo dẹ na ma. Ọ wẹ bọs ne iran mu rhie ba ẹre. Ọ wa gbẹn hia na gha vbe mu egbe nẹ. Ubẹghe ẹre. Okhuo ọ gbe ọbo. Iran hia na la moto ni. Erha mẹ na la moto. Ogiuhi na la moto. Aluko na la moto. Everybody na la moto. Ne moto te se họ na miẹn accident. Yeah, I remember. Adam hear the story. Okhuo ni kẹkẹ akpa ne ọ rrọọ ẹko na le evba. Gberra mọ ne ọ mu mwẹ obọ, erha mwẹ ma wu. Okay, boy ne ọ do duza ne ọ ma kpẹ gbe. Boy ne ọ do duza ne ọ ma kpẹ gbe na, ọni sẹ evba. Ẹhẹn, na, mẹ rẹ, okay, na ye school. Vbene imẹ ya guan la, vbene imẹ ya guan na gbaegbae. Dọmwa ne ọ relative ẹgbẹ ni, wẹ a kha ghi mẹ ovbi ẹgbẹ ni, vbene imẹ ya guan. Ẹgbẹ ni khin na. Ah, kai, God punish devil. God punish devil. Owa Aluko rre right. Owa Ogiuhi na rrie kẹre. God bless you. Then where this man, the one retired police, near the Makilolo. Roka ti man wẹ ni. Okay. Makilolo, Makilolo. Gu mwẹ si huan kpa ma wẹ, you go know am. Ena dẹghe ne okhuo ghi fẹkẹ gha gbe ne u ghẹ dee, ya nẹ yu ọ nẹ anybody nọ sikẹ. Ẹgbẹ, ọ wẹ na dẹghe ne okhuo ghi fẹkẹ gha gbe ne u ghẹ dee. Edward sef, the same street ya yi mẹ bu wa yi mẹ bu modu. Wẹ ni khae. Iye mwẹ nọkhua, ọ e na dẹghe. Ne ọ mwẹ Ogiuhi, my great grandmother. Ne ọ kẹ ẹvbo na, ẹvbo, you know, no, ne ọ kẹ ẹvbo na tie ẹbo rre vbe iyeke. Ọ do fi iha vbe uhi, ọ na rọnmwẹ enogie. You know, the last of the seven wives. Ọ biẹ the second son. Iran wẹ iye mwẹ nọkhua ni te rre okhuo ma i zẹ obọ vbe uhi dẹ. She became the first female native doctor in Uhi. Before she came, my uncle Aloko was already a renowned witchcraft doctor. I know that man. I know that man. Customer ya nọ, ere na bu ọvbokhan ọtiọnrẹn rre. Ọvbokhan ọtiọnrẹn na miẹn customer, irẹn na sin huan ni nẹ. So, ivbi uhi a gba rẹn huan ni. Ọ wẹ ne ọ rẹn ko a gbe nẹ ghẹ do dee. Ẹmwẹ ne ivbi uhi ye nian. Ena dẹghe ke iye ke ọ gba dee, ọ na rhie ovbi iye na tie, a gbe ne erua, ne ọ rre erua ne ọ rre ukpo. Iran ghi dee, iran na fi ha dee, ọtẹn iye mwẹ ni na ye emwi eso ma vbe erua. Ivbi erua na rinmwian wẹ ne ọ sẹ a ye evba. Ma ovbi erua, ya ye ke ọ gba and uhi. Ọtẹn erha mwẹ ni ọ gha re, I know that family well well. Ọ na gha re ohọn sọkpikan ne uhuan dẹ, the whole of uhuan dẹ. Ọ be wa wa gha nọ. So una wey dey say una get godfather, una think say the rest of us fall from sky? Ovbi uhi, ovbi uhi, ovbi uhi, wa yan hia, wa yan hia. Wa yan hia. Eshi, owẹ shi gaba mẹ na wẹ marriage ni ru nẹ. Vbe permission? Vbe permission? Wọ́n wẹ ẹvbo Modu, àti Mo ti shi gaba nọ marry ebo 23 years ago. Mẹ nọ. Iran na wo vbe ogi uhi khian wa marriage go marry ebo, nọ ma ye ẹvbo ebo nọ marry ebo, mẹ nọ. Lare, I ra tama uwa, wa ẹtin, una de kpiza, uwa mwẹ mwẹ. I ma ye ẹvbo ebo, Ẹdo ebo na marry mwẹ. Go and ask no permission. Wa gbe o wa gbọn. Avbe ovbi ogue. Well, because you people are poor, you think everybody should be like you. I'm not from a poor family. I'm not from a family. Lare, ọtẹn erha mwẹ shi gaba lare. If no, then uwu na wọ mwẹ ni. Iwẹ ne ọ rrie owu uwa, ọ na ra agbọn gbo isi ye uwa gate, ne uwa ghẹ de emwi asọn uwu ẹdẹ. May God punish una. I khian wẹ marriage avbe emwa ni zua na wẹ iran do ru. Ọgbọ ọmwa ne ọ ka la gate na, wẹ orinmwi gbe wa rotọ. Ọ ghi gbe barẹ ye ho. Everybody now dẹnẹ. Come and die. But what we need to change, you need to change. Repent. Mama, mama, election na wẹ kha na, e connect wẹ kha. Ire wẹ. E connect. Wẹ ne ma ne, wẹ ne ma nọ efan, wẹ ne ma ne mẹ ni efan. A ma na ma gba ni rọ vbe Nigeria. Ẹ ni ọmọ na ye bọ kpa ya rua. A o, wẹ ni a zuọ, avbe ivbi ogue, wa tie ẹbọ. E connect a kha na vbe soja. Ẹ na na, ẹ biẹ ka. Guan we dey there, wa ya zẹn guan we dey there. My share lady of wishes and wizard, we a do agree my family ni kere awa zanzan gba ẹ. Iran ma gbe mwẹ, wẹ ne ọ sẹ odẹ mu mwẹ, wa do gbe mwẹ, you are a bastard. So when you my people, I ka speak more time ugwa before wẹ a family ni kere ọmwa ẹkan rọ. Ọbọ bo yan hia hin. Ivbi ogi uhi ni hia fẹ, my brother, nu wẹ onu ọmwa ẹkan rọ nẹ ọbo. All of them na native doctor. I don tire for now. Any man of be more bold. Mama, iwẹ, mama, iwẹ aloko sẹ bi na vbe ta ni, eri ma nọ kẹ ni na tie James, ọ ni ye vbe wo sẹ yẹn, James. Oko mẹ nu wa. Aloko yẹn na wọ ghi yẹ laja, eri ma na tie James. Agbọnbasin ọbọ khian o, ẹgba tọ. These are my people. When I see my people, I know them. Ovẹghẹ, wa gie ne ọ rhuọ gha rhuọ vbe odọ, wa gie iran rhuọ vbe odọ. Emwi ne ọ mu iran gbe otọ, ọ khian ivbi iran na kẹkẹre. Wa gie iran wa rhuọ. Ọ ta na, avbe iran ni sẹtin, wa gie iran sẹtin. Emwi ne ọ mu iran gbe otọ, ọ rre eke ne iran ye nẹ. So, anything. Udiẹn erha na ma rẹn. Iran ni ni guan ni wẹ ne iran ma wẹ kere ne iran ye. Let them show us their father before we can begin to exchange words together. You understand? Wẹ na biẹ ne ovbi Igbo ne ọ huẹn eni erha iye uwẹ, wẹ vbe do a guan eke ne imẹ ye. How can you say, wa khian do a guan eke ne imẹ ye? Ọ ma possible nian. So, you know, my sister, ẹ dẹ zẹ iran re. Mẹ ma obọ emwi ne ọ sunu na o, but irẹn wẹ ta di kevbe. Ẹ o, ẹ o, ọmwa gha tama mwẹ wẹ I ro vbiẹ do. Ẹ, emwa eso na la ọ wẹ ọkpẹ nẹ ne I ke ta wo vbiẹ uhi khin. So these people were not trying to explain something that they know my family. So I na wẹ ne iran guan. You get it now? I na wẹ ne iran guan. I didn't even know that they know my family from anywhere. Actually, the first person that spoke, mẹ te wo vbe Igbo nọ. Mẹ te wo vbe Igbo nọ. Mẹ te wo vbe Igbo nọ. Ọ na mu akanu che yọ. Ọ na mu akanu che, ọ na mu ye page. So vbene imẹ ye, irẹn ọmwa na ma rẹn. Mila wa miẹn ovbi esan khin, ovbi esan khin, ovbi esan khin. Evba egbe na I gha hu ẹmwẹ, imẹ na nẹ the man, I na wẹ a ke rre, ọ wo ovbi uhi a gba ẹn, I na ivbi uhi a gba, ivbi esan ya khin, ọ wu iran esan. Evba ni ru na mu mwẹ. Ẹ i na sa lekherhe ikuẹ. Ikuẹ ya. They no know nothing. Mama Mila, ma wẹ ya, na we do am, ma gie ẹre ya biẹ ne ovbi esa. Wọ wo ovbi esa mẹ khin. Ọmwa ne ovbi esa ma rẹn. Ne irẹn ghi ya biẹ ne ovbi esa, ọ i kan ma yọ. Ovbi Ẹdo mẹ khin wẹ ne ẹghẹ Igboho. Mama, mama o, la wo wẹ yan ọkpa ne mẹ a rinmwian wẹ, you understand me? Ya wẹ, ukpo wa nọkhua wẹ kere, you understand me? Avbe iran na, wẹ wa rhie iran fua, anyway, a do a gbe utalọ, do a wa la social media wẹ mama, do advice, that advice wa wa vbe a rhie ne emwa, a rhie ne emwa based on ukpo wa ne uwẹ ke dee. You understand me? Okay, maybe wẹ a rhie ọkpa do a kha wẹ rhunmwuda, maybe wẹ one thing, one thing, wẹ ọ do a wẹ ne uwa vbe ọhẹ do a wẹ competition, ne uwa do a show egbe, all those things, mama wẹ sẹ ni nẹ. Ma vbe iran gua o, ma vbe iran ti wẹ kọ, I te oni mu picture ra mwẹ ma wa. Wa nọ Mama, there is no need of that one, mama. Wẹ sẹ ni nẹ, wẹ kẹrẹ. Wẹ nọ bẹghe ra mwẹ on his uniform and his regalia. Wa nọ gie Nigeria wẹ a ya ko. Mama, wẹ wa fi ya kua. Ya ma sẹ vbe ọmwa, ẹ dọ ye. E brother nọkpa ni ọ da mwẹ. Ọ ye vbe ọmwa nọ ẹ ra mwẹ. Abraham Asia, but eni ọkpa ma vbe, eni erha mwẹ nọkhua rẹn khun ni. Mama, mama, vbene uwẹ ye na, wẹ mu anything. Ọkọ, till today, dọ ọmwa ni wẹ, one on one wẹ iran, ọ ghẹ spiritual nọ, or physical wẹ iran lo, mama, a ye rrọọ, a ma ye fi werriẹ. Ọ guan, nene ọmwa guan ya mu ẹgin ne owa. Vbe daytime ya mu, ọ rẹn wa sẹ egbe vbọ. Ẹ na ta Ọ ma ọmwa ni khian si ẹre ne ọ ma ye. Mẹ ne hu ẹmwẹ ni na ko wo gho mwẹ khian, 'cause I mwẹ erha, iye mwẹ Christian nọ. Ẹ na ta vbe social media. Ẹ na ko wo gho mwẹ khian, ọ ma gie na họn wẹ, Ẹ worry. Lare, lare, bu Ẹdo ni. Mẹ a ti ye mwẹ o, a te mwẹ a vbe ladian gedegbe iran egbe. Okay, kherhe unu. Iran bu ẹ fi wa. Anything wey you see, you go collect. Ẹ i bu unu ẹ ye egbe. Then a wa vbe gọngẹ avbe Bobrisky vbe ring road, a gọngẹ ma vbe permission, ẹ i ko. Ẹ i ko. Ẹ i ko. Eti mẹ ma kọ vbe 300 years, gie mwẹ rre ban. Vbene a na wo vbe uhi gba. You know wetin you dey find. You go collect. A gie iran ke a du za yuẹ kẹ, ẹ i ko, wẹ uhunmwu dan kun, wa mobọ miẹn emwa nọ, oseghe dan mobọ lele uwa. Ẹ i ko, ẹ i ko, mẹ ne ọ re gbe uhi nuẹn nian, wẹ ẹdẹ ne uwa tie ẹbọ mẹ, ẹdẹ ne uwa ọmwa ni khin. U ma he ko use sense wẹ nian. I ka nọ wẹ ọta kpa wẹ, wẹ money lender vbe Ẹdo, egba ma ha mwẹ, ohan ma mu wẹ. U na zuọ vba, emwi ne ọ khẹke wẹ ka think ni khin. Mẹ na wa ọmwa ne ọ wa deke odukhunmwu rre, mẹ a ti wa wẹ egbe vberriọ, ọghe physical ne ọ rre ẹdẹdẹ gbe okhuo, iran wa khuọnrẹn wẹ. Etẹn mwẹ too good, a Christian iran khin. Ọ just answer you for free. E ovbi ẹvbo mwẹ, I ma miẹn ivbi ohia gba dẹ, wẹ na vbe ya khuọnrẹn vbe igbo ya kan uche, mẹ te block wẹ ban. Wa, baba, no, mọ mu ẹyọ, a wisdom mean. Sir. A wisdom mean, ọ na gbọ ẹyọ vberriọ. I na wa, for the first time, TikTok, I na wa miẹn ivbi ohia gba eva ẹre na. Osanobua ya ru emwi ẹre, mama. Erriọ ni ka wẹ ya ru emwi ẹre. Because ọ de prove na gualọ. Because wẹ sẹ ni nẹ. Iran ni wa ma do bẹghe ghe tẹn mwẹ. Do wa gualọ ọmwa ne ọ ma owu uwa, I think iran khama uwa na tie ne ovbi unu nẹ, mẹ tama uwa nẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ. Erha nọ kpa si. Wẹ ne iran worry, wẹ ne iran worry, a vbe rrọọ nọ ẹnẹ ba dẹ nọ, ọ vbe a rhie ẹguae iran vbe miẹn, ọnii ọ vbe rrọọ nọ na. Ẹhẹn. According to my own senior brother na, emwi ne iran wo khian, irẹn vbe rhie ivbi ẹdẹdẹ na do kha wo khian ẹghẹ sẹ nẹ, because irẹn ka vbe ye ẹguae vbe ẹghẹ ne ẹguae na vbe rhie ẹghẹ nẹ wo khian. Ọ gha mu egbe nọ, ne ọ do gie iran rẹn. Wẹ ne iran kpẹdẹ wa vba. Iran make na mu egbe ni nẹ. Ẹguae gui sẹ vbe iwe vbe ọ ghi ye kẹ do gha dee, vbe iran i ye. For what na? Wa i wa sẹ egbe gie vberriọ nia, ogiwi, wẹ nọ miẹn. Emwa ni guẹ ye ẹguae, a recognize iran. A wẹ kha na. Ovbi Ọba, Ogiuhi khin. Ogiuhi is not just an ordinary title. Ovbi Ọba nọ. So, wa ni ta wẹ, vbene ne wa khin. Ẹ i chief na mu nọ wan, Ovbi Ọba, ẹ i nọ. So, wa ni gualọ ẹmwẹ wa. A yi igho ya dọ ẹ, ovbi ọmwa rriọ, ovbi ọmwa rriọ. Wa rẹn ọkpa vbe uhi vbe ẹghẹ ni, ọ na te kpa, ọ na wẹ ne iran mu ne irẹn because it has been a while, u yerre. Ibo e, de te ọ gia mu sẹ, vbene te Pajika ba vbe lẹ, vbene irẹn mwẹ gho sẹ, vbene irẹn mwẹ lẹ gho sẹ, de te ọ gia mu iran mu. Ẹ gia mu. Ma wẹ vberriọ vbe ẹgbẹ, ẹ gie miẹn e. Ẹ gia mu. But u ye emwa akpa nọ fe lare, wa ni ma emwi ne ọ sunu, lare ogun mwẹ khama uwa. Ọmwa na tie Bisi Lola Edion Sere, ne Ebenezer Obey ya si wan. Edion Sere is from Uhi. Uhi mwẹ tọ kere. Go and ask what transpired between my family and their family. Wa zo a, ẹguẹns. Ẹguẹns. Na ẹguẹns. Vbene Major General Edion Sere mwẹ igho sẹ, ọ ma tin collect a title of Ogiuhi. Ao, ẹ gia mu mama, ẹ gia. Ọ na rhie ẹguae where the place have been dormant for a while, no gi marry gie, I don't, all that. Iran na wo ovbi ọba rrie ọba, ovbi uzama rrie uzama. Ẹ wa nọ. Ọba ẹ nọ. There will be an offspring from there that will pick up the royalty from there. And that's where we are today. So, wa ghẹ gha ghe ọmwa ne uwa wẹ a na khin, wa khin. Nobody is more Edo than another person. Yeah, khama wẹ ghi ye erha mwẹ vbe ovbi esan nọ, u na wa la wẹ WhatsApp group, vbe ovbi esan wẹ ihe, esan, my dear, esan. Emwa, okpia na ne ọ guan na, Akanuche na, ovbi Uhi Agba nọ, esan rẹn zẹ na, ne ọ ka vbe la ọba Abraham, Asia, esan ma zẹ, esan. Ẹ i ba mwẹ oghe ne ọ wa wa, ẹ i ba mwẹ oghe unu evba. Ọ gha vbe ye khuẹn, ọ gha vbe ye khuẹn. Mummy Joy, ọ gha vbe ye khuẹn wẹ iye erha ọ iye iye ọ ovbi esan nọ. Ọba, ọmọ ne ọba nẹ do, eso gha rrọọ, iye iran, ovbi ẹvbo khinmwi ọ kere. I ma họn ni gbunu yọ, a rẹn iran. Wẹ vbe ta na? Ọba evbavba ne ọ yan Ẹdo ya fẹfẹ, iye ovbi esan gha rrọọ. Dẹdẹ emwi ne iran ghi ta. Ẹ o, ọni ma ma sẹ ọmwa ne a ma dẹdẹ rẹn rae, avbe kila. Emwa ni ro iran gbele ivbi Ẹdo a. Eh? Avbe Egbewa squad, e group Egbewa Egbewa. Ude do rhie ivbi Ẹdo, wa khian deba group, wa deba na Egbewa Egbewa, because a wa khian sinmwi oseghe do, ọtẹn mwẹ ne ovbi ẹvbo mwẹ. Ovbi gie esan ne ovbi ẹvbo mwẹ, danmwehọ. A wa khian sinmwi oseghe do, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo i vba gbe, a kha wẹ ne u na ma, gia gbe emwi ẹre ma ivbi Ẹdo, ighẹ ẹvbo na khin. Irẹn mwẹ obọ vbọ, irẹn mwẹ owẹ vbọ, a ya sin evba ni, ma ya miẹn ẹvbo unu, irẹn mwẹ obọ vbe ighẹ ẹvbo. Ọ na wa rhie ukusẹ, u wa ye ehọ yi kọkọkọ, ọ khian oghian ọba o, irẹn khian oghian ọba o, irẹn khian oghian ọba o. Ariọn do ye unu irẹn ta vbe okiekie, ọ na do rro wẹ, ọ khuẹn ne uwa tin oghian ọba rhunmwuda ẹmwẹ Igbo. Oghian ọba irẹn ma kẹ. Ma bẹghe ẹre. Wẹ na tie aro ne u mu use, use ne a mu ne ọmwa, use oghian ọba, u na aro ne u mu ẹn ye okhuo okhuo uhunmwu. Ẹhiẹ vbe uhunmwu ẹn ma kue. Osanobua ẹre ma kue, because emwi ne ọmwa ma ru, a i tin wa yi khọrọ iran mu ọmwa zẹ. Ọ na kpoko sẹ, ọ na tama ima, erriọ ye emianmwẹ gie irẹn o. Emwa na ma ye ban vberriọ ima ra ru yi ta wẹ 2009, ọ ye unu ẹre te emwi ne ọ miẹn. Ọ wu unu ọkpa, ọkpa ya kha eke ne ọ rhie ẹre. You understand mwẹ na? Ọ na ye unu ẹre kha emwi ne ọ miẹn. So all those things ne uwa ru ni, ọnii oseghe do, emwi dan, ọ rhie aro wa khin, te ọ rhie aro, te ọ lubirrie, ẹ rhie ivbi Ẹdo ta. Kakabọ. Lubirrie o, lubirrie, ọ rhie aro, lubirrie. Urhu ẹvbo ebo rusi, ekeke ne uwa rhie a ye, emwa ke emwa ne ọ wẹ ne iran mu ẹvbo rhia ye ọba, but ehia gha lubirrie. Ugbe, na wẹ ya wa. Lubirrie. Kakabọ. Wa na kpa, wa wẹ o, otọ ẹvbo, uwa zagha ẹvbo ye ọba, but ẹmwẹ ne ọ ba ta, wa wu uwa kue ne ọ sẹ. Wa na ye unu uwa fia te fia lobi. Uhunmwu ne evbavba ma gie wia fẹ, wa na te hia. Erriọ wa ye gua fiki. Igbo ya mu title. Erriọ Mama P ọ ghi wa secretary okuo mwẹ ne uwa. Ọ wẹ Mama P ọ ghi secretary gua, yọ kha e. Egbe na wa gbo mwẹ. Erriọ atọ na, erriọ atọ na, wẹ na wa khian message gua. Wa ẹko, ọvbokhan. Ovbi ọvbokhan nọ gbe buluku. A i vbe ukhuo ne miẹn. A i vbe ukhuo na miẹn. A i vbe ukhuo na miẹn. Ovbi ọvbokhan nọ gbe buluku. A i vbe ukhuo na miẹn. A i vbe ukhuo na miẹn. Wa uwu ọmwa bo TikTok. Lare gu mwẹ tẹn wọn fama. Lare, lare, lare. Tie avbe ni wan nọ rọ wẹ ye kere. Tota sọtọ gu mwẹ gu mwẹ. Let me tell you something. Emwa Ọ wẹ one strong medicine man. Erriọ khae. Ọ fi otọ. Lare gu mwẹ gu ẹguan. Lare gu mwẹ gu ẹguan. Lare. Emwa eso rrọọ te iran dagba si. Wẹ emwi na tie emwi na, ọmwa ne ọ dagba si. Emwa eso rrọọ te iran fi olokun. Emwa eso fi ẹkhuẹkhuẹ. Emwa eso fi different, different thing. Emwa eso wa rrọọ. A biẹ iran biẹ. A wa biẹ iran biẹ. Emwa eso rrọọ, a gha ne iran vbe egbe. Don't be ignorant of the devices of the devil. E Bible na vbe ta wẹ there are principalities and powers. Principalities and powers, iran gba ẹre hia. Emwa eso rrọọ ẹgbẹ ne iran kere, iran wa biẹn, wa dash iran, iran wa possess iran. Emwa eso rrọọ, ẹgbẹ ne iran kere, do vbe a hian mwẹ iran gia ye iran, iran wa gia ne iran. Wẹ ne I tama wẹ na, everybody get their calling. Ọmọ na ghi mwẹ ọna o, ma ghi gie ọbo misi, igbe ọbo ne yan o. Ọmọ na ghi mwẹ ọna o. Ọmọ na ghẹ ghi mwẹ ọna, ọna ma gie ọbo misi, igbe ọbo ne yan o. Ọmọ na ghi mwẹ ọna o, ovbi Ẹdo. Yare, yare. Ẹ kha wẹ emwi ne uwẹ, evba na o. Uwa kha wu wọ ẹsẹ. Kọ ye ne ogie, wa na ma sister. Ọ wa kpe okha ne ọ mu ọba, ọ na kha wẹ iran wo, wẹ iran wọ kpe okha, kọ ye. Ẹsẹ. Uwa wu, uwu iran wọ kpe okha, ọ na ba ya lẹre, uwẹ na khama ogie mwa do, uwẹ na khama ogie mwa ghi rẹn wu. Vbe ọ ghi sunu, we all know the end of the story. Wa wa ye egbe wa ke emwi ọkpa ni. Because iran ru ikperhe mu nuẹn, iran ya rhie emwi vbe ẹki, iran ya rhie vbe ekeniko na ro, iran ya rhie vbe psychiatric hospital, iran na ya zẹ ẹse nu, iran na rhie ete mwẹ mwẹ, iran na zẹ ẹse nu. Adanmwẹ hẹ emwi ne a tama wẹ na. A ghi mu ukhunmwu gua, wo ye ehẹn oriri viẹn. Emwi ya mwẹ, wa guan, wa gie anybody gu ẹ guan. Wa zua, uwa zua, uwa tie ikpia ọba, u tie ikhuo ọba, uwa mu ẹbọ gbe iran. Lare ọmwa ne ọ repent, before ke repent, anyway, emwi ne ọ kan nẹ, ọmwa ke do ye unu ẹn kha wẹ, no, I am married to Jesus, Satan, leave me alone. I am married to Jesus, Satan, leave me alone. My husband is coming to take me away. I am married to Jesus, Satan, leave me alone. Wẹ ẹmwẹ ne ọ miẹn, wẹ ẹmwẹ ne ọ rẹn. Emwa eso ye obọ kan emwi ne ọ bun nẹ. Emwi ne uwẹ da discover na, emwa eso wẹ gberra nẹ. Uzọla wẹ vbe ra mẹ. Dọmọ sir. God bless you. Wẹ a do a ye ẹbo threaten emwa ni wẹ emwi nọ. Wẹ dinmwẹ, pa guọba sin. I ma sure wẹ ọvbokhan ni e dunmwẹ elekhukhun dunmwẹ igan na sun. Ye dunmwẹ ọmwa na agbọn. So do a epa. Wẹ ma nọ dọ ọvbokhan ni e dunmwẹ elekhukhun dun. Wẹ e technique na dunmwẹ elekhukhun dunmwẹ dunmwẹ igan ọ sun. Wẹ di technique. Ọ sun sun. Igan ni ghi ladian vbe ọ wa sun. Awa. Emwi ọ mu ọmwa sẹ evba. Ọ rhia mwẹ ghẹ rhie udasuẹ, ne u ghẹ rhie udasuẹ. Ọ rhia mwẹ ghẹ rhie udasuẹ, ghẹ rhie udasuẹ. Ọ rhia mwẹ ghẹ rhie udasuẹ. Ma ne Christian na, u mwẹ emwi ne ima re miẹn. Before we surrender, do you know? Wẹ i ke gbinna battle, gbinna battle, wẹ na i surrender. Ọ rhia mwẹ ghẹ rhie udasuẹ, ne u ghẹ rhie udasuẹ. Ọ rhia mwẹ ghẹ rhie udasuẹ. Before I became 38 years of my life, I ma ye church ẹdẹ. Vbe emwi wa ye 38 years ni ru ẹbọ. Ọ wẹ na, around now, you should be 30, 33 years. Emwi ne uwẹ rẹn na couple with ẹghẹ mẹ na rre age ni, eban wẹ khian, uwẹ khian khama imẹ wẹ, no, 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 wẹ ma te rẹn wẹ ọ gu ẹsẹ. You are a ẹguẹn. You are a ẹguẹn. Obẹ gha vbe ẹgbo nọ rre Ekena, vbe a tie ẹdẹ ẹgbo na tie Ekena yi. Ekena tie Ekena yi. Ogida, ẹghẹ ne ẹdẹdẹ vbe iwan dee, odọ ni, ọkpan vbe teacher sasi vbe odọ. Odọ ghi kan, ẹgbo ne kankankan gha rrọọ. Ma i wa ke ne ugbẹn ni kpa, ma i kpa vbe ọrria da five. Ugbẹn sẹ ẹzẹ na na khuẹ ma. Mama ẹsẹ evba. Eh? Avbe uloko ne gbẹugbẹu, wẹ i khuẹ vbe avbe ẹzẹ na ne ọ fi owa. Wẹ i je gbo ya khuẹ na na ghi ye kin. Go, my brother, ẹ i wẹ mwẹ. Osanobua kpọlọ gbe, clap for Jesus, somebody. Wẹ emwi ne ọ gha sunu vbe ẹdẹ, wẹ you get godfather, you no get nothing. You should be saying you have Jesus, not man. Wa do a threaten mwẹ vbe uwu inbox, oko mwẹ. A miẹn emwi ne a miẹn ko. Rhunmwuda iye uwẹ ne ọmwa ba biẹ gie ọhun, ọ gie ọhun wu. Ọ wa gie ọmwa uhunmwu ọviẹn, a yọ ọghe ọmọ zọ, wẹ na wa yọ ọghe ọviẹn zọ. Emwi ne uwa ru, Osanobua wu uwa, ivbi Ẹdo wu uwa, uhunmwu okpia uhunmwu okhuo wu uwa. Okay, ọmwa wẹ do uwa miẹn vbe eke ne a na invite River Boy, invoke ẹre ladian, ọ na ladian, iran ma miẹn emwi rhọkpa. Vbe wa do ye ebo, u khian vbe khama wẹ ne irẹn ta ladian, ghi a ta ladian ghẹ. Otutu, otutu, otutu. Lare. Highest thirty. Ẹghẹ ne okama na erhan o. Wọn ọmwa na tie erhan ne ọ ma gia mu yi si ẹre, erhan ma gia mu a gha tie okpia ni. Erhan ne ọ gha rrọọ iba ẹre, erhan ni rẹn ye vbe ukun owa, iyoko rẹn ọ kere. When I was like 8, that man should have already been like 80 years old. Wẹ miẹn emwi, wẹ miẹn emwi. O, ọvbokhan ma. Ọvbokhan ima gia wa miẹn ọtiọnrẹn ozughu. Emwa ni fight no retreat, no surrender. Wẹ understand emwi vberriọ. Ọ sẹ na khama, I na wẹ ọvbokhan. Wẹ wẹ my godfathers, e godfathers wẹ, iran vbe diẹn mẹ gbe kherhe vbe nọ na, ọ ma vbe bun gbe na, maybe ne imẹ ya diẹn uwẹ ọ bun sẹ ne godfather uwẹ ya diẹn mẹ. A ru emwi vberriọ. Ọ lẹ area wa gie uwa hia hun. Emwi ne ọ ru uwa re na, ọ ka vbe wẹ da ima nẹ. I was once a victim of her lies. Ọ khama mwẹ, erriọ na wọ na, erriọ ma ya rrie ati mwẹ. Ọ ghi mẹ na ni gie uwa rrie, ọmọ Osanobua ma gbe kan ẹghẹ ne ọ sẹ ma ne ọ na ye guan taetae na. De emwa ne mwẹ forgiveness ne ọ filo ugbe gbe ima hia. Ọ filo ugbe gbe ima hia. Wa do a ye ebo threaten ọmwa Facebook, uwa rẹn. Irẹn tobọ ẹre wẹ ne ẹbo, ẹ tobọ ẹre tie ne iran zin o. Ẹn, ọtiọna, wa gu irẹn wẹ, lare o, lare. Ne ọ wa tobọ ẹre wa ye egbe ẹre. A tie wẹ dede, iran wẹ, asua, asua gilẹ, ẹ ye ebe gue. Ivbi Ẹdo, u khian kha wẹ ivbi iro ni gbe, ivbi iro ni gbe tin gbe, ivbi iro ni gbe vbe ọ na gbe, lare, lare, lare. Wẹ ma, u ma he nọ wẹ vbe ọkan okhuo na kan rre ni gbe. Emwa ni gbe kan mwẹ uro ni gbe, avbe bọn mwẹ sẹ agban mwẹ, ekẹn vbe agban mwẹ. Wa gu, wa khua, ọ wẹ vbe iro ni gbe. Uro ni gbe wa na azẹn nẹ. Azẹn wa uro ni, ivbi iro ni gbe vbe egbe, ẹ gbe emwa vbe ima. So far ma i ka do hu uwa, wa na wrong mẹ, a gha wẹ na gbe ẹzọ ni nian, dọmwa ne ọ wrong. Ẹmwẹ ma kan wẹ vbọ, u na wa mu ukpọ na ro vbiẹ mwẹ, etu fian o. To the extent u na ye unu ẹn ka vbene uwa ya mu egbe ẹre ye ẹse, is that not a problem for you? Is that not a problem? Ne I gbobọ ye iku ẹmwẹ ne I khian do yi. Ọ mastermind uwa. Ege na uwa ya ghe destroyer of the highest level nọ. Ọ wa push emwa fi ẹtin. Emwa cruise ne ọ rre emwa ban nian, ọ ya mu ovbi ẹre na mu fi ọlọghọ mwẹ police. Wẹ nian, ọ vbe mu uwẹ fi ọlọghọ mwẹ police. Irẹn nọ, vbene irẹn guan sẹ uwu bus nian, ẹbọ ne ọ tie uwu bus na tie ẹre. Ọ ma ladian ne ọ do tie ẹre vbe azagba. Ne ọ viọ aro da ne ọ tie ẹre, wẹ gie a werriẹ aro da gbe ẹo. Ọ gualọ ọmwa ne ọ wẹ yọ obọ. A vbe khian egbe okhian vberriọ a. Erriọ a ya gbinna. When you are fighting with somebody, you don't use people to fight. Igbinna ero ni khin. Vbene irẹn ye na ni, emwi ima ya gbinna, and emwi ne ọ ru vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, vbe iran vbe ọtẹn ima kpa ka vbe gui, ẹ i gha ni khin. Ọ gha ye emwa gbinna igbinna rẹn. A user is a user, a narcissist is always a narcissist. Ọmwa ne ẹ te ẹmwata, wa ma he lẹ nẹ, ọ gha si okuo ye otọ ne ọ mu uwa rhunmwuda, epa dọmọ sir, you are most welcome, sir. Welcome. Uyi Ẹdo, wẹ ọ tie mwẹ uwu unu do give emwi ne ọ serious, wa do tama ima. Uyi Ẹdo ghi gu mẹ gbe, ọ gu mẹ ra. Ọmwa kọmwa ne ọ khian ru group, wa deba anybody vbe group, wa wẹ uwa. Vbene imẹ ye nian, de Odiọn Osagie nọ, wẹ ghe Odiọn Osagie na, ma so ma like, but Odiọn Osagie ovbi ẹvbo mwẹ nọ. Odiọn Osagie ne ọ ye ọkpa wẹ ọ ma nẹ. Akanuche, wẹ ghe Odiọn Osagie ghe ovbi uhi nọ. U ma rẹn? Ọ ye eva wẹ ọ ma nẹ, emwikemwi ne ọ rhirhi a ru, ọ di ne odẹ nẹ. Ghe ọtẹn mwẹ ni, ọ na kpa, ọ na ka ghi grammar school ne erha mwẹ yo. Ọ na ye, mẹ na vbe kpa nian, vbene irẹn vbe kan ni, mẹ vbe ya plaster ẹre. E brother Akanuche kpa, ọ ya paint ẹre. Ẹ hu emwi ma ru nẹ ẹvbo. Elakpama ne ọ rre uhi emwa ni gie ẹbọ ne ọ rre elakpama wa tie ẹbọ ne uwa ga. Oyogi. Elakpama iyọ. Wa ma wo vbe esan khin. Ẹhẹn, elakpama iyọ. Wẹ ghe ọtẹn mwẹ wẹ ọ hin elakpama. Aro elakpama, ẹ. Ma vbe wo elakpama. So, elakpama na ne uwa vbe ga ma ni vbe believe vbe miẹn kpa elakpama. Ọ vbe help iran. Wẹ ma ni vbe believe in Osanobua, Osanobua ma vbe help. Vbene Odiọn Osagie, u ma họghọ ya kan Uhi Grammar School. Wẹ Odiọn Osagie ne ọ ru na gban, ne Osanobua a fian gbe. Na ya donate igho ni mẹ, almost 2 million mẹ donate ye obọ na ma kpe na, na gha tie, "Madam, madam, na you get this group?" Mẹ ma ghi individual group nọ, wa ghe mwẹ o. Unu vbe ẹbẹ, ikebe vbe ẹkun emila. Ọ na gha nọ mwẹ vbe na ghẹ, na you get this group. Mẹ ma ghi na, la, madam, imoto yi la, la, gu mwẹ zẹ gate rre. Ekidnapper wẹ conductor mwẹ ma vbe uwa, I na zẹgẹ wa san fua pẹ. Iyere tan. Osanobua gie mwẹ ye owẹ obọ mwẹ, owẹ mwẹ khian rrie o. Ẹ na tuorre o. Uwa rẹ mwẹ ghorho mwẹ, ghorho mwẹ, ghorho mwẹ, ohan ma gu mwẹ nọ wẹ wẹ wa yi igho ne u ghẹ gbe mwẹ, because iran viẹn ebo ye ua mwẹ. Lare avbe ikperhe ne uwẹ ya ru ni, temptation ya nọ, ọvẹn ne ọ la wẹ egbe na. Ikperhe ni ọ siẹ, because emwa eso uwu evba, uhunmwu ima gualọ ẹbo. A gbe a gha rre evba, ọmwa azẹn rrọọ, oso rrọọ, ọmwa babe rrọọ. Emami water rrọọ, ohọnlokun rrọọ, ne I gha rre uwu group nẹ. Wẹ nọ wẹ, wẹ ma wu wẹ wegbe. Wẹ ma ghi ghe emwa ne uwẹ tie iko. Wẹ tie a lead egbe iko vberriọ. Emwa ne ọ rre iko ni kọnkọn sẹ wẹ egbe. Iko ne uwẹ tie sa, wẹ ma de, you are welcome. Iko ne u tie ni, emwa ne ọ rre iko ni bun gbe. Baba va mama. U na wa tie avbe agbasuzi, avbe agbasuzi, avbe ikadele ne a ya bu ẹdẹ, ọ na wa tie hia. Wẹ na i wu wẹ ne ọ mwẹ vbe ẹguẹn, wẹ ọ khian do a disẹ ẹgba. Emwa ni rre meeting ni kọnkọn gbe. Ọ wẹ meeting ne ahua na, wẹ meeting ahua, ọkhọkhọ na wẹ chairlady a. It can't happen like that. Uwu tie na ne u yi iran danmwẹ ẹbo ghe. Ya danmwẹ ẹbo mwẹ ghe. Ẹdẹ ne a biẹ mẹ, a biẹ ẹbo. Ide ne I ya danmwẹ ẹbo ghe o. Ẹdẹ ne a biẹ uwẹ, a biẹ ẹbo. Iran ikpẹ nuẹn nẹ, vbe obọ na sunu. Ọ gba fọlafo. Ee, yọ. Ọna a to mu ye egbe. Ee o, ọna i zẹ lugha. I just want to quickly say this, Mama. Joy Asabo. Wa wẹ a TikTok nọ na, and it's just really unfortunate wẹ ọmwa na do a donate igho ma, na a do a donate igho ye account ẹre. At the end of the day, you na ye. Hello, sir, you mute your side o. Hello, sir, mute your side. Ọ na do a ye ẹbo ya izoghagha, vbene u ta ẹba. Emwa ni gha rre evba, emwa ni rẹn viọ ọgaegbe. Rẹn ma i do nẹ ọbo eke ne irẹn na fia, ọ ka nẹ the man nẹ, ọ ka nẹ ọbo ni nẹ wẹ. Enena na, iro ni gbua, vbe iran ye, de eke ne iran ke rre. U gha ta ẹban, wẹ wẹ iran ma miẹn emwi, iran ma miẹn ẹbo. I ta ẹban na wẹ, irẹn de iran miẹn ọẹn nẹ wẹ, a wa ghe wa tota, a invoke River Boy ladian, a fi ẹwe nẹ ọre, a incantate nẹ ọ dẹgbe kpa. Iran ma miẹn, and the next thing they felt like they wanted to do, eni a khian ru, na do a gbe wa, gbe wa, gbe wa. Ivbi Ẹdo ni rre evba, wa ho na gbele iran ya wa fẹfẹfẹ. Emwa ni fi unu gie ivbi Ẹdo, ọmwa ni fi unu gie ẹguae, wa ma wẹ ne uwa ye ẹbo ya gbele iran ya wa. Ẹ ọni tama iran wẹ, before you start taking people to native doctor wẹ rhie ne iran gbele, ọbo ni ne ọ wa kpe ne uwẹ, u ka wẹ ne iran ka bọ nuẹn nẹ, ne iran ghe emwa ni, ne uwẹ ho ne uwẹ gbele wa ni, ne iran ka ghe iran, a ghẹ ye iran, a rẹn eke ne iran ke rre, dọmwa ne iran khin. Erriọ ya wẹ ẹbo, because ẹbo na ne uwa i wa ru na, ne uwa ya zoghagha na, ọghe ọzuọ nọ, ọghe ma mọ, iyeke owa, ẹre iran ghi ru. But one thing I want to tell you, and ima vbe ta, a i yo ovbi ẹse ya zẹ ẹse, that is just it. A i yo ovbi ẹse. And the funniest thing and the most annoying thing is that ọmwa ne a ma dẹ ra, a ma kene ra kere, a ma miẹn picture ra, a ma dẹ ra vbe Southern Nigeria, vbene erha imẹ ye nia, he served in the Nigerian military, and I'm sure your father served also in service. You understand? Erha imẹ also, erha imẹ vbe serve. Yeah, mẹ te mu picture erha imẹ ladian. But the person that is actually doing all these things, a ma ra, a ma kene ra kere, a ma ke, we don't even know you, a ma do vbe ikpo nọ. Do ovbi Yoruba, we don't even know where you are from. And you think you want to use ivbi ẹse, wo ne ya ni, wo nu ye ovbi ẹse ya zẹ ẹse. It's not possible. It's not possible because ẹbọ na ne uwa ru kuẹn, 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 mẹ ma kene uwa ka, I ma rẹn, it's different from ọmwa ne ọ wa ke ẹrinmwi rre, ne ọ wa do vba ẹre inside the blood. Nene Mama Joy Asabọ ta ban, ọ wẹ a ke do, ima ke do rhie ẹdagbọn ima ne Osanobua, wẹ emwi na vbe ru ne egbe ima. Eh? You guys should know. Emwi na vbe ru, ọ vbe expire nia, is for life. And at the end of the day, Osanobua na do ha rhie iyeke ọghe ima. A do wa ma ru khọ, a miẹn khọ. We spent our hard-earned money. Igho ni vbene ọ ya khian ẹn, mama ẹn, wẹ ne ọ rhie igho wẹ, ọ vbe ladian na mu du ladian vbene a ghọghọ wẹ, wẹ ivbi Ẹdo, u khian gbele iran ya wa. Osanobua, kẹkẹ vbe ediọn ni rre otọ Ẹdo ni, iran rẹn wẹ mama ru khọ. We spent our hard-earned money. Rhunmwuda the notion we were selling out, and for people or other people that was actually part of that movement. Wẹ ghi rre nian, wẹ u khian gbe ima ekueku. It's not gonna work. Ọkhọ ne u ya, ẹbo ya fẹfẹfẹ ne ọ rre otagbọn na ya fẹfẹfẹ. Ọkhọ ne u wẹ da ima, ẹ khian winna. Back to sender, it's not gonna work. Ọ khẹke ne uwa nọ ta, wa nọ ta. Avbe iran na ni wa da sẹ, wa suẹn a wẹ ẹbo 2 years, 3 years, wa unu wa do ya zẹ oghagha vbe TikTok. Emwa ne ọ i yan ẹbo ni, wa ma rẹn wẹ ọmwa ya vbe biẹ agbiagha. Emwa agbiagha ya khin from heaven to this world. Ẹ iran wa ẹre, emwa eso vbe rrọọ, ẹbi iyeke, iran wa ẹre. If you do it, it will come back and bounce back to you. Wa te emwi ẹbọ, wa ma the effect and the structure ọghe ẹbọ, wa ma rẹn. Ẹbẹbẹbẹbẹbẹbẹ. Wa oyi, wa ta kparakpa ne ọ gie oyi, wa rri igho, you cannot even account for 1 naira that was sent to you. At the end of the day, ivbi Ẹdo so ne Osanobua vbe bless, ne ọ vbe rhie igho iran ladian. Wẹ i ladian na, u na wu khian gbe iran kueku. It's not gonna work. Thank you. God bless you, Iyenogie Ikpobọji vba. Wẹ ma so ma rẹn nian. Ọwọ na ghi zẹ logha, ọ na ghi zẹ logha, ne ẹbo ma yẹ, ọ na ghi zẹ logha, ne ẹbo ma yẹ, ne ẹbo ma yẹ, ne ẹbo ma yẹ, odada nọ ga, ọ na ghi zẹ logha. Ọ na ghi zẹ logha, ne ẹbo ma yẹ, ọ na ghi zẹ logha. Lare ne imẹ na si wan na, mẹ si wen, mẹ gua si wen church vbenian na. Iwẹn olokun ọkpa mẹ te gua so. Ẹghẹ nẹdẹ. Because ọ te ye mwẹ, I vbe kakha, wẹ vbe Atiku wẹ emwa nọ rẹn. Ọbọ nọ vbe permission. Ọ te ye mwẹ vbe family ye mwẹ, ohọn gun iran khin. Ọkpa, ọbọ nọ vbe ọpa. Gbe wa ẹgbọ mwẹ, ne ọ rre permission ne ọ rrọọ, iye politician. Ma na kpuku sẹ lele vbe egbe ọvbokhan. From the age of 7, mẹ kpuku sẹ lele irẹn nẹ. Ukusẹ, ihuan olokun hia fẹ, I gua suẹ. Eh? Just wẹ gui o, iwe, ẹbọ ghe erha mwẹ nọkhua, eh? Is more than 10 acres. Na wa mu nẹ kpa. Okay. So when these people are coming out to talk nonsense, iran ye do o, my sister o, it's still functioning till tomorrow. So wa wẹ wa khian mu ejo a rrie dọghọ bo, mu ẹbọ gbe. Really? Really? A yo ye se wẹ se awa. A vbe yọ bọ wẹ bọ. Awa. Iran ma rẹn. Ọ wẹ ne ọ mu ovbi ẹkpẹn, ọ gha mu ye ọghe vbe mu rre o, ne ọ mu ovbi ẹkpẹn, wa hẹn mwẹ ni dẹ. A ghi ye ovbi ẹkpẹn ya zẹse, ne ọ mu ovbi ẹkpẹn o. Ọ gha mu ye ọghe vbe mu rre o, ne ọ mu ovbi ẹkpẹn, mu ovbi ne ọ mu ovbi ẹkpẹn. My father's name, guy's name ẹvbo, ọ re ne ọ mu ovbi ẹkpẹn. Wa ma hẹn emwi ne a ya kha dẹ. Wẹ miẹn ọmwa ne ọmwa ya mu ovbi leopard. Wa i mu okhian ya khian pet abi wa ya ru. Ọmwa do rriọ. Na their gene dey. Leopard are bloodthirsty animals. Ọ gha wan gbuẹ. Wa mu yo, ẹgbẹ mu yo wa. E o, ovbi ẹkpẹn na wa mu ose o, egbe wa gbẹn kẹnẹkẹnẹ ni mu yo wa, ni ya wẹ kita. Ẹdẹ ọkpa ya wẹ wẹ lunch. Ẹgbẹ ni mẹ kere te iran danmwẹ ẹbo. Wẹ iran ya danmwẹ ẹbo mwẹ ghe. Ẹdẹ ne a bi mẹ, a bi ẹbo. Ide ne I ya danmwẹ ẹbo ghe o, ẹdẹ ne a bi mẹ gha bi ẹbo. Ọ wẹ, avbe prophetess, evangelist nọ te oghe, ẹyẹn na believe ye traditional way, wẹ nọ believe ye, gu mwẹ tama wẹ. Vbene Christianity forbid a lie, erriọ avbe ẹbo na vbe wa oghe. Exactly. Go to the Old Testament and see the hooks and crannies of juju. Vbene Christianity wa oghe, erriọ ẹbọ vbe wa oghe. Ubẹghe avbe ẹbo keferi ne uwa ru ni, avbe ẹbọ ne uwa mu keke ne ima rẹn rre ni. Wa gha ya yo oghe gu ẹvẹn nẹ, ọ sẹ ne ẹbọ ni na vbe gbele iran. Ẹbọ wa oghe, Osanobua wa oghe. Ọ wẹ agbọn bu eku, ẹrinmwi bu eku, abi ẹre iran type Aguọbasinmwi. Erriọ nọ o. Hẹn? Ẹrinmwi, avbe ancestors vbe avbe ẹbọ ni nọ. Kakabọ. Iran bu eku. Awa. Ọ si ẹna na kha wẹ asọn ma bo hiẹn, avan bo. Avan bo ẹre. Avbe ni wan ni, ni vbe gba khia, iran gha mu matter ni, iran do ghe ẹre. Iran ya wẹ ne ọ wan ẹghẹ ẹre. Iran gha bẹghe the matter, then they will release it to the day. Wẹ te wu wẹ a ti ba ma oghe ne uwẹ scale free. A ma yan hun, a ya wẹ ẹse. Awa wa. U na gha ru ne u ye ovbi Ẹdo, ovbi Izẹlogha, u na gha ru ne u ya khian oghian ọba. And oghian ọba ne u ma na ru ẹwaẹn, u ma na repent or desist from your ways. Wa must sort it. Ẹmwẹ vbene wa tẹ ma gbọn wẹ. Because, Lare, there are people that shouldn't make a decree. If they do, it will come to pass. Because why? It is their gift and it is their calling. You are beating more than you can chew. I na tie wẹ. Vbene a tie ọmwa, I te wẹ ọmwa hun. I te, I ma gha zin izobo ghẹ wẹ. I na tie wẹ, I ghi tie wẹ, I na ne u wu gbe wu gbe dee. Because wẹ believe wẹ ọmwa vbe mwẹ anything, wẹ ọkpa mwẹ ovbi a khian. Come for market, na all those kind big big men go wan, all those kind big big men go wan carry am. You send message come, you dey come make noise for here. I don come look am. Sister Sandra, call. Mama, call, Baba J. God bless you. God bless you. Iran wa bu oyi ude, ẹhiẹ ugbo fin ma. Vbene I vbe rẹn sẹ, by the power of God, I called you. I na something is coming. I na wa mwẹ wan. I na wa te wa shut up throughout this trouble. No, u na gun wẹ na, the trouble will pass you by. I na, but u ma na gun na, ne u ye obọ wẹ koko na, te u wa ye obọ wẹ zagha. U gha beg. I na, a curse have been set on motion for you and it will come to pass. Only 3 weeks later. Wẹ na sagun hia, ne uwẹ a wa gbe ọhẹ. Ọmwa rhọkpa vbe họn, ebo vbe dee, iran vbe talọ ladian, iran gha mu ohu wẹ ko, u na wa sẹ hia fẹ. Ne u ya rẹn ghe te u rua o, uvie aro eva yan uhunmwu ya ẹbẹghe. Ọmwa ne ọ miẹn ekhui, ọ ma sẹ rẹn ghe ọ la kpẹ emwi nọ. Wa nọ ọta ni mẹ. Wẹ vbe họn vbe iye ọtan vbe lu wọn o. You don't know how far. Emwa eso iran rhie ẹmwẹ vbe ukhu, ẹmwẹ iran rre fo. So far wẹ ka hu iran, wa hu iran re, iye mwẹ, iran wa niẹn, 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 niẹn. Ẹmwẹ ni do vẹ wa. Yes. Mama. Mudia o, Mummy Joy. Ovbi amimi ni, ọ ma ye rre do rinmwian wẹ. Ọ ma rre o. Ẹdẹ i mu Ọni ovbi amimi ni. So, emwi ne I vbe tama, ọ ma rrie. Vbe ọ mu gue ni gue iye wẹ, ọ wẹ ne rinmwian wẹ ne rhọkpa dee. Ọ wẹ ne rinmwian. Mama, wa la rọ. Mama, emwi ọkpa vbe rrọọ ne imẹ a vbe tama emwa, wẹ emwi ọkpa vbe agbọn na. Vbene a vbe rre ima vbe a ye ugbẹnso ne ima vbe do wanwan vbe ẹghẹ ne ugbẹnso. Ma vbe baba, ọna emwi, wa te wẹ ne ima vbe họn, ọna emwi, ima te wẹ ne ima vbe ru ẹmwẹ na. Advice ne iran vbe rhie ne ima vbe ẹghẹ ni, vbene iran ye vbe wu egbe sẹ. Ọ tama mwẹ, ọ wo ovbi mwẹ, wẹ emwi ọkpa ne ọ khin vbe agbọn na, ọ wẹ ekhọe ruẹ na wan, ekhọe ruẹ na wan.